A ngwaneso ya ratehang ke a o dumedisa hape ka lebitso le matla la morena rona Jesu Kriste. Re kena thutong ya 53, thuto ya kajeno. Mme re bala ho Mareka kgaolo ya bosupa temana ya 31 ho isa temana ya 37. Sehlooho sa ditaba tsa rona kajeno ke phodiso ya semomo. Tlohe ngwaneso, re kena thutong le wena. Ka morao ho phekolo ya moradi wa mosadi wa Mokanana sebakeng sane sa Tire, e leng thuto e re tlohang ho yona e ileng a tloha yena temana thuto ena 52. Jesu o ile a tloha hona moo a nka leeto le lelelele, mme moo o na ntse a tsamaya le barutwa ba hae. Ehlile o tlohile mono mana le yona Tire a nka baka se selele haholo. Mareka o re ha tloha mono la leba ka nqa ya lewatle la Galilea a tsamaya ka la Sidoni. Ke moo a fihlileng naheng e entsweng ka metse e 10, mme e ne e bitswa Decapolis. Hore Decapolis e tle go bolela metse e 10. O ile a fihla naheng yona eo. Ke hona leetong lona lena moo batho ba ileng ba elellwa Jesu. Eba ba tlisa ho yena motho ya sa utlweng ya semomo, mme ba rapela hore a mme letsoho hodima hae. Ke tabe re fumanang temana ya 32 hore a mme matsoho. Motho enwa moye motle o na le semomo hobane o na sa utlwi. Ho ba semomo ke ho se tsebe ho bua. Hobaneng a na sa tsebe ho bua? Ke hobane o na sa tsebe le hona ho utlwa. A bile a sa utlwe le lentswe la hae leo e leng la hae. A sa utlwe le lentswe leo e leng la hae. Mohlomong bomomo ba hae bo tswetse le hona ho se utlwi hona wa hae. Bomomo bona, ho ba semomo hona, ke ntho e ka re hlahelang le rona bohle. E itlhaisa hobane re so fihlelwe ke kutlo ya lentswe la Modimo. Yaba ra sala re le semomo ha lentswe la Modimo re soka re le utlwa. E ka etsahala ho rona taba eo. Ha kutlo e fella motho a Modimo, motho eo a ka bua eng? Motho eo a ka bua eng? Ha re ema re rapela Modimo ka sebele, yena o sebetsa ho bula ditsebe tsa rona ho utlwa. Ha re tseba ho utlwa, re tla tseba bua. Re sebetse, re mo phelele letsatsi le letsatsi. Ha re ke re shebe jwale temana ya 33. Jesu a montsha hara bongata, a mo nkela thoko, a mo kenya menwana ka ditsebeng, a tshela mathe, a ama leleme la hae ka ona. Ha ke re shebisise temana ena 33. Hona le mothweng a mo nkela thoko. Jesu na bona hore motho enwa o hloka sebaka sa ho ba mong, empa hape o na sa rate hore ba bang batho ba ka tseba mohlolo ona o mo tlisetsang pheko. Ho a hlokahala moye motle hore mona bophelong motho a ke a be ka thoko ho bongata ba batho, e le hore Modimo a sebetse ho yena mohlolo. Thuso eo ba bang ba rona ho rona e tla etsahala ha re tswa ka hara bongata, ho ba le nako o le mong. Ho bohlokwa haholo malebana le dipheko tse ka etsahalang ho wena. Re buile ka taba yane a mo nkela thoko. Ka mantswe a montsha hara batho ba bang.
hore a be mong bakeng seo. Ha re shebe hape re ne re tswela pele a tshela mathe. Sena seo Jesu a se entseng e ne le se atisang ho etswa ke dingaka tsa Bajuda, empa bona ba ne ba di sebetsa ha ba ne ba phekola mahlo a motho. Ba ne ba phekola ho se bone bofofu bo ne bo phekolwa ka ho tshela mathe. Pheko ena ya hae le ha o ile ha sebediswa mathe ha etswe mothong kapa ha etswe matheng, ha etswe matheng ao, empa etswa ho Jesu. Pheko ka yona etswa ho Jesu ka sebele. Jwalo ka ha Jesu a sebedisitse mathe e le ntho e nyatsang, di teng dintho tse Modimo a ntseng a re hlonolofatsa ha re di sebedisa, e le ha tumelo ya rona re e beile ho Jesu ka sebele. Di teng dintho tse ka re di sebedisang, meriana e ka re e sebedisang, ra sebedisa dinoko tse itseng, ra sebedisa ntho tse ngata tse itseng tse re ka re sebedisang, empa ntho tseo di ka re thusa. Empa ha fela tumelo ya rona re e beile ho Jesu ka sebele. Ha re lemohe hore Modimo a ka bua le rona ka motho eo e leng mohaisane wa hao, ya ba ke Modimo ya ntseng a bua le wena, fela o utlwa puo eno hlaha ho mohaisane wa hao. A ka bua le wena ka ngwana e monyenyane. Hwa rona ke hore Modimo a re bule ditsebe tsa hae, tsa ho mo utlwa, a re bule ditsebe ho mo utlwa, mme sena se ka etsahala ha fela re ipeha ka tlase ho Modimo ka thapelo ka mehla. Jesu o tsebile hore enwa a ka phekoleha ka tshebetso eo. Motho e mong le mong ho na le tsela eo a ka phekolwang ka yona. Modimo o re phekola ka ditsela tse sa tshwaneng. Wena moya motle, hobane hobane bohle re entswe re sa tshwane, re etswa ke Modimo. Tse sa tshwaneng ka ditsela, re entswe ka ditsela tse sa tshwaneng hobane bohle re entswe re sa tshwane ke Modimo. Ngwaneso re etemane 34 a nto le lalla lehodimong, a fehelwa, a re Efata, ke hore thiboloha. Ho lelala lehodimong e ne le sesupo le pontsho ho ya phekolwang, hore matla a phekolo a tswa ho Modimo. Ho lelala hodimo e ne le pontsho e bontshang hore matla a phekolang ha a tswe bathong, a tswa hodimo. Jesu kenya menwana ya hae ka ditsebeng e le ha ntse a bua, ka ketso, a bua ka ketso. Puo ya hae a etsang ka ho kenya menwana ya hae menwana ya hae ka ditsebeng tsa hae, ke ha ntse a bua ka ketso, a ntse a re ditsebe tsena di tla thiboloha, ditsebe tsena di tla thiboloha, ditsebe tsena di tla thiboloha, ditsebe tsena di tla utlwa. Jesu o na sebedisa matshwao kapa dipontsho hobane motho enwa o na sa utlwe ho hang. E ne le dipontsho fela tse ka fetisang molaetsa ho yena. Tabobedi e re ithutang yona tabeng ena ke hore Bakreste le bona ba sebedisa matshwao kapa dipontsho kgumamelong ya bona ho Jesu. Ho khuma mafatshe ha motho a khuma mafatshe a rapela ke pontsho ka yona taba eo. Ha qala a khuma mafatshe ka mangwele hae ke pontsho taba eo. Ba bang o ka bona ba bile ba etsa pontsho ya sefapano, ba bontsha pontsho ya sefapano. Ba bang ba kwala mahlo, ba tutubala. Dintho tseo kaofela ke pontsho. Ke pontsho taba eo. Seo rona re lokelang ho se tseba ke hore ka se lebale se jerweng ke dipontsho tsena, e leng molaetsa o bohlokwa oo
re o fetisang ka ho sebedisa dipontsho tseo. Mme matshwao ana a bodumedi a bohlokwa haholo, mme a lokela ho bolokwa ka kutlwisiso. Re tseba hore na hobaneng ha o tutubala ha o rapela, hobaneng ha o khuma mafatshe ha o rapela, hobaneng ha o etsa letshwao la sefapano ha o rapela. Ha re taba ya boraro e re bonang tabeng ena, temaneng ena, a fihelwa. Ho dumela hore o ne a sa thaba ho hang, hore mme a ipotsa potso hona, hana ke batho ba bakae ba fihletsweng ke ho se utlwe hona? Hana lefatshe le tletse batho ba bakae ba sa fumaneng ho utlwa jwalo ka ena? Ha eka bongata ba batho ba phelang ha bona motho ya ka ba thibollang, ha eka lefatshe le hana, ha eka baboledi ha ba fihlele batho ba thibolla ditsebe, hobaneng ha batho ba bangata ba so fihlelwe ke ntho e tshwanang le yona? Ne ke taba yona eo e ileng ya etsa hore a fihelwe. Taba ya bone e re bona mona ke ha a bua lentswe a re Ephata. Jesu o na bua ka puo ya hae ya Searamaike, o na bua ka puo ya hae ya letswele, a laela thiboloho hore e etsahale ho yena. A bua ka puo ya hae, a laela thiboloho hore e phethahale ka yena nako yena eo. A re shebe temana mararo a metso e mehlano, ya ba ditsebe tsa hae di thiboloha hang, mothape wa leleme la hae wa lokoloha hang, mme a bona a bua hantle. Sena se etsahetseng ho motho enwa Jesu o ntse a tswela pele ho se etsa ho rona ka ditsela tse ngata. O tlile ho etsa jwalo, o tlile ho re bula ditsebe tsa rona tsa moya, le ka ho lokolla maleme a rona hore a tla tsebe ho bua, a tla tsebe hore a tla phatlalatse mantswe a rona a tla tsebe ho bua. O tlo lokolla maleme a rona a rarehileng hore re ka bua ka dimakatso tsa Modimo, re ka fetisa dimakatso tsa Modimo ka puo. Le ho yena motho yana enwa, hona ho supa hore mmuso wa mahodimo o Jesu nang bua ka ona, re mmuso wa mahodimo o atla, o se o atametse. Mmuso wa mahodimo o so le ka hara batho, mme batho ba santse ba utlwisisa jwale batho difofu di a bona, dimomo di a bua, mme ba sitwang ho bua ba bua, maleme a bona a raroloha. Mme batho bana jwale ba ka bua phatlalatsa, ba bua ka thabo e fumanang ho Jesu, mme ba bua ha re ema diphuthehong tsa rona, re bolela lentswe la Modimo. Re lokela ho hapa ka mehla, ho kopa ka mehla ho Modimo, re ka Jesu hore a re bule ditsebe tsa moya, a rarolle maleme a rona a rarehileng. Ngwaneso, ke rata hore thuto ya rona ka jekulena e felle mona, empa he jwale o sontso o bona hore ho sontsong ho ralellana ke hore Bajute, Bafarisi le Bajute bangodi ba ntse ba bona dintho di etsahala tsa Morena Jesu, ba sontso ralella tsela ya hore na ebe Jesu ba ka motlosa jwang. Kgotso ke be le wena ngwaneso, re tla ya thutong e latelang. Morena Modimo a be le wena. Ke dikopo ya ka hore mono ha o mametse thuto ena, hona le mo o ngolang, o ka etsa di-comments, etsa di-comments tsa hao moo. Motho o rata ho tseba hore na thuto ena o e utlwa jwang, o e fumane jwang. Kgotso e be le wena ngwaneso, a ko etse subscribe moo. Thuto ya 50 le metso e meraro e fella mona. Amen.